Dla wszystkich rozważających rozpoczęcie przygody z inwestowaniem XTB przygotowało wyjątkową promocję, darmową akcję na dobry początek. XTB przyznaje całkowicie bezpłatnie jedną akcję o wartości nie wyższej niż $30 każdemu nowemu klientowi, który otworzy darmowe konto i zdeponuje środki w dowolnej wysokości. Aby wziąć udział w promocji wystarczą 3 kroki. Załóż konto w XTB, wpłać depozyt w dowolnej wysokości, ciesz się z darmowej akcji na dobry początek. Zachęcam do otwarcia konta w XTB. Otwierając konto w XTB wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie. Dzisiaj po południu krach na gazie. Co przyniesie ten szok? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, i informuję, że wszystkie wykresy pobrane, by stworzyć ten wpis, pochodzą z dwóch platform: Xstation 5 i z Bloomberga. Zaczynamy. Krach na gazie. Co przyniesie ten szok? To, co się dzieje teraz na rynku gazu ziemnego, jest bardzo interesujące i oczywiście niezwykle ważne. Obserwujemy, jak od sierpnia dynamicznie spada cena gazu ziemnego w Europie. Ten wykres, który jest w tle, dobitnie pokazuje na przestrzeni ostatnich 5 lat tendencje, które były obserwowane na tym węglowodorze. A w ujęciu rocznym widzimy, że spadki od sierpniowych szczytów wyniosły już 85%. Ta dynamika jest niezwykle mocna i duża i widzimy, że od samego początku grudnia spadek wynosi już grubo ponad 50%, czyli te tendencje są jeszcze bardziej wzmacniane, plus oczywiście patrzymy od samego początku tego roku, ile wynosi stopa zwrotu na gazie i ona przekracza już grubo ponad 20% spadku, więc ta tendencja, jak widać, coraz bardziej jest widoczna na wykresie węglowodorów i oczywiście my zastanawiamy się tego, jakie będą konsekwencje rynkowe, ponieważ zachowania węglowodorów mają ogromny wpływ na zachowania gospodarcze. I ten pierwszy wykres, który jest już Państwu znany, pokazuje inflację w Stanach Zjednoczonych, inflację konsumencką w połączeniu z zachowaniem ropy naftowej, a zwłaszcza średniej miesięcznej z zachowania ceny ropy naftowej. I widzieliśmy tutaj jak na dłoni, jeżeli ta średnia, czyli ten niebieski wykres zaczął rosnąć, to w takiej sytuacji występowała naturalna presja, żeby ta inflacja konsumencka w Stanach Zjednoczonych rosła. Natomiast kiedy wystarczyło, że cena ropy naftowej zaczęła spadać, miesięczna cena ropy naftowej także zaczęła spadać, to w naturalny sposób pojawiły się presje na to, żeby inflacja zaczęła spadać. Stąd też wywołane zostało zjawisko dezinflacyjne. No i oczywiście w następnych miesiącach i kwartałach będziemy jeszcze bardziej weryfikować tezę, czy faktycznie ten wpływ jest tak silny, jak teraz obserwujemy, ponieważ widzimy, że na przestrzeni ostatnich miesięcy nawet zatrzymanie zachowania ropy naftowej także sprzyja temu, żeby inflacja spadała i tutaj widzimy, że nie tylko czynniki związane z zachowaniem węglowodorów mają wpływ na dezinflację, ale także oczywiście efekt bazy i te dwa czynniki będą się jeszcze bardziej kumulować, zwłaszcza w pierwszej połowie 2023 roku. Stąd też zjawisko dezinflacji będzie się jeszcze bardziej pogłębiało. To jest pierwszy wniosek, który płynie dla Stanów Zjednoczonych. No i oczywiście ten sam wykres, tylko że z nałożoną ceną gazu ziemnego, z jej średnią miesięczną, to jest ten zielony wykres, i inflacją producencką dla strefy euro. I widzimy tutaj tożsame zjawisko. Jeżeli cena gazu rośnie i jej miesięczna średnia także rośnie, to rosła także inflacja producencka w strefie euro. A jeżeli odwróciła się ta tendencja w sierpniu na spadkową, to spadki ceny gazu ziemnego prowadziły do spadku średniej miesięcznej ceny gazu ziemnego, a to w momentalny sposób przyniosło dynamiczne spadki inflacji producenckiej, zwłaszcza odczyt dla października to nam pokazał dobitnie. No i jak widzimy, ta tendencja ma szansę być kontynuowana, ponieważ co prawda, jeżeli popatrzymy na wartości średnie miesięczne dla ceny gazu ziemnego w grudniu, to one są mniej więcej na tych samych poziomach jak w listopadzie. Natomiast już teraz przyspieszenie w ostatnich tygodniach znowu tendencji spadkowej przybiera na sile. Dlatego wniosek jest bardzo prosty, że należy oczekiwać powrotu do dynamicznej fazy dezinflacji, bardzo silnych spadków inflacji producenckiej w Europie, w strefie euro, prawdopodobnie także w Polsce i to zjawisko powinno być jeszcze bardziej dobrze widoczne i dane, które będą spływały, powinny być nawet lepsze niż skrajnie optymistyczne prognozy. Tak wynika
z danych, które tutaj płyną z tego wykresu, analizy tego wykresu i myślę, że jest to coś, z czego powinniśmy się bardzo wyjątkowo mocno cieszyć, plus nakłada się na to odwrócenie tendencji na amerykańskim dolarze, stąd też te procesy dezinflacyjne mogą jeszcze bardziej przyspieszyć w takich krajach jak Polska. Dlatego co przyniesie ten szok? Myślę, że odpowiedź na to pytanie jest taka, że przyniesie przyspieszenie procesów dezinflacyjnych, jeszcze większe spadki inflacji niż zakładają optymistyczne prognozy i to jest właśnie konsekwencja krachu na gazie. A jak inwestorzy na rynku opcji odnoszą się do zachowania ceny gazu? Jaka przyszłość może się szykować? Gdzie rynek się pozycjonuje? I w tym wypadku znalazłem pozycjonowanie inwestorów na rynku opcyjnym dla gazu w Stanach Zjednoczonych i tutaj widzimy, że co prawda w krótkim terminie wygasania instrumentów pochodnych równowaga jest między opcjami put i call, natomiast im dalej w przyszłość wygasanie instrumentów pochodnych, tym większą przewagę mają ci, którzy kupują opcje put, czyli ci, którzy grają na spadki, bądź też zabezpieczają się przed spadkami instrumentu bazowego, czyli ceny gazu ziemnego. Wniosek jest następujący, że inwestorzy w perspektywie średnio- i długoterminowej oczekują raczej spadków ceny gazu ziemnego niż wzrostów. Tak wynika z rynku opcji i tego wykresu uśmiechów opcyjnych, który jest teraz zamieszczony w tle. Czyli to jest bardzo dobra wiadomość. No i oczywiście konsekwencją nie tylko odwrócenia tendencji na amerykańskim dolarze, ale także właśnie odwrócenia tendencji na węglowodorach, czyli z tego, że inflacja według tych danych faktycznie ma charakter podażowy, zewnętrzny, jest importowana, jest zachowania wskaźników, które pokazują bieżącą sytuację w koniunkturze. Dzisiaj poznaliśmy pierwszy styczniowy odczyt wskaźników ZEW dla Niemiec i okazało się, że one były tak dobre jak skrajnie optymistyczne prognozy, jeżeli chodzi o oczekiwania. Wskaźnik ZEW niezwykle zaskoczył i wracając nad poziomy dodatnie sygnalizuje, że początek roku jest optymistyczny dla niemieckiej gospodarki. Natomiast jeżeli zobaczymy bieżącą sytuację, to ten optymizm nie jest aż tak dobrze widoczny. I myślę, że ten zbiorczy wykres, który pokazuje bieżącą sytuację i oczekiwania, jest sygnałem, że tutaj następuje już teraz pewnego rodzaju spekulacja i gra na to, że dno cyklu koniunkturalnego było jednak pod koniec 2022 roku, a nie, że będzie dopiero w pierwszej połowie 2023. Myślę, że te dane zaczynają na to wskazywać. I o godzinie 14:30 poznaliśmy także wskaźnik styczniowy New York Empire i się okazało, że on był z kolei pokonał skrajnie pesymistyczne prognozy i to zdecydowanie mocno bardziej i moim zdaniem, jeżeli faktycznie rynek oczekuje teraz złych informacji, żeby dyskontować je pozytywnie dla giełd papierów wartościowych, kierując się tą pokrętną logiką, że im dane gorsze, tym lepsze dla giełd papierów wartościowych, to mając takie dane makroekonomiczne, mogą być one wyśmienitym pretekstem ku temu, żeby rozpocząć handel w tym tygodniu na Wall Street, na indeksach giełdowych wzrostami. I też jestem ciekawy, czy faktycznie nastąpi taka weryfikacja, taka interpretacja tych danych makroekonomicznych. Ostatni raz takie spektakularne dyskontowanie danych zdecydowanie słabszych miało miejsce zaraz po danych z rynku pracy, kiedy to wskaźniki ISM, które okazały się być fatalne, doprowadziły do dynamicznych wzrostów indeksów giełdowych też. Więc jestem ciekawy odpowiedzi na pytanie, czy też te dane o wskaźniku New York Empire zostaną tak zinterpretowane podczas dzisiejszej sesji. Na to nie wskazuje zachowanie amerykańskich obligacji, które dzisiaj rozpoczynają bardzo wyraźnie od poziomu 3,50. Wzrost jest widoczny. Gdyby się kierować zachowaniami amerykańskich obligacji, to jednak należałoby oczekiwać spadków indeksów giełdowych. Więc jestem ciekawy, która strona dzisiaj zwycięży, bo to nam pokaże, jaki jest sentyment w końcówce, w drugiej połowie stycznia na giełdach papierów wartościowych na Wall Street. Gdyby się kierować zachowaniem euro-dolara, to tutaj widzimy chęć na dalsze wzrosty, obronę poziomu 1,08, czyli to także jest korzystna informacja dla ryzyka, zwłaszcza tego poza Stanami Zjednoczonymi, więc te dane, które poznaliśmy, powinny sprzyjać temu, żeby indeksy giełdowe w Polsce na przykład zaczęły rosnąć oraz także oczywiście w Europie. Na rynku walutowym
Obserwujemy brak chęci na ruch do góry, czyli osłabienia funta brytyjskiego. To jest także ciekawa informacja, która pokazuje, że na razie nie ma co liczyć na jakiś nowy impuls na rynku funta brytyjskiego. Z ciekawostek znalazłem informację o tym, że znowu zaczynają rosnąć bilanse banków centralnych, tych największych banków centralnych na świecie, chińskiego, amerykańskiego, europejskiego i też japońskiego. No, po roku, kiedy zmniejszane były te bilanse, znowu one rosną. Może to także być pewnego rodzaju czynnik sprzyjający popytowi na ryzyko, zwłaszcza wzrostom indeksów giełdowych. No i teraz, drodzy Państwo, podczas nocy, która się zbliża, z wtorku na środę poznamy decyzję Banku Japonii w sprawie polityki monetarnej. No i oczywiście rynek spodziewa się, że to wydarzenie będzie miało gigantyczny wpływ na pary związane z jenem. Jak wiemy, Bank Japonii przeniósł swój szaniec obrony japońskich obligacji na poziom 0,50%. Ta rentowność jest teraz broniona. Widzimy, jakie są wartości, które są przeznaczane przez Bank Japonii, żeby utrzymywać kontrolę krzywej dochodowości. No i oczywiście bądźmy gotowi na gigantyczną zmienność na parach związanych z jenem, przede wszystkim na dolar-jenie, który ma potencjał dzisiaj albo wrócić dynamicznie nad poziom 130, albo zbliżyć się do poziomu 125, gdzie mamy następne wsparcia. Dlaczego tak jest? Zobaczcie, drodzy Państwo, implikowana zmienność overnight, czyli ta najbardziej krótkoterminowa, pokazuje, że dzisiaj rynek spodziewa się największej zmienności od 2016 roku. Nawet 2-3 lata temu, kiedy mieliśmy ten ostatni krach na giełdzie papierów wartościowych na Wall Street związany z pandemią, nie było aż tak dużej zmienności overnightowej. Dlatego naprawdę bądźmy dzisiaj gotowi na gigantyczną aktywność wszystkich par związanych z jenem. Bądźmy gotowi na wielkie emocje i bądźmy bardzo czujni, mając przygotowane zlecenia obronne typu stop, ponieważ rynek to jednoznacznie pokazuje. A implikowana zmienność w ujęciu tygodniowym, czyli jaka ma być zmienność do tygodnia w przód, także pokazuje najwyższe wartości od 2 lat, czyli że nie tylko ta noc, która nas czeka, ale także kolejne dni mają przynieść nam bardzo podwyższoną aktywność wszystkich par związanych z jenem, a ja osobiście spodziewam się największej aktywności na parze dolar do jena. Dzisiaj bądźmy bardzo czujni i bardzo intensywnie i czujnie obserwujmy nasze zlecenia obronne typu stop, które pozwolą nam uniknąć gigantycznych strat, jeżeli źle obstawimy kierunek ruchu na parach związanych z jenem. Na rynku surowcowym rynek złota nie potwierdza tego, co się dzieje na rynku amerykańskich obligacji. To jest ciekawe, że obronił się poziom $1800, $1900 i oczywiście ten poziom $1900, który działa jako wsparcie, jest także punktem odniesienia podczas całej sesji amerykańskiej oraz oczywiście nocy, ponieważ zachowanie amerykańskich obligacji, zachowanie jena może mieć także wpływ na zachowanie ceny złota. Na rynku surowcowym optymizm moim zdaniem także panuje ze względu na zachowanie ceny miedzi, która obroniła dzisiaj poziom $9000 i moim zdaniem także z tej strony płynie optymizm, jeżeli chodzi do ryzyka. I jeżeli patrzymy na rynek surowcowy, to w momencie tworzenia tego wpisu ropa naftowa znowu atakuje poziom $80. Okolice tego są miejscem, gdzie mamy opór. No i pytanie brzmi, czy ropa naftowa faktycznie potwierdzi, że trwa konsolidacja między oporem $80 a wsparciem $70 i czy bujanie się między tym zakresem tych dwóch poziomów to jest scenariusz na kolejne tygodnie i być może nawet miesiące. Zobaczymy. Także ropa naftowa, pewnego rodzaju ciekawostka na kolejne godziny, także płynie z zachowania tego węglowodoru. Jeżeli jesteśmy na rynku ryzyka, to indeksy giełdowe oczywiście pytanie brzmi, czy dzisiaj obroni się poziom 4000 punktów. Jeżeli się dzisiaj uda zakończyć dzień nad poziomem 4000 punktów na indeksie Standard & Poor's oraz nad poziomem 20 000, najlepiej $21 000 na Bitcoinie, to powiem, że ta dzisiejsza sesja sprzyja popytowi na ryzyko. Natomiast indeksy giełdowe w Europie cały czas zachowują się lepiej niż te na Wall Street i w tym wypadku
Całe ostatnie zatrzymanie uważam tylko za chwilową korektę, za chłodzenie wskaźników, a tendencja wzrostowa będzie miała ogromną szansę na nawrót w kolejnych godzinach i w kolejnych dniach. No i oczywiście rzeczony Bitcoin. Jeżeli dzisiaj na zakończeniu sesji amerykańskiej uda się zakończyć dzień nad poziomem 21 tysięcy dolarów, to powiem, że Amerykanie potwierdzają popyt na ryzyko, tą lukę, która powstała w długi weekend i że mają ochotę wydźwignąć Bitcoina w rejon 24,5 tysiąca dolarów, gdzie widzę następny opór. Także to jest moim zdaniem jedno z najciekawszych pytań na całą sesję amerykańską, co się stanie z Bitcoinem. I teraz czas na polskie aktywa. Pojawił się dzisiaj niezwykle interesujący raport ING, który spodziewa się, że te dyskontowanie potencjalnych aktywności Banku Centralnego w Polsce w końcówce tego roku, a część inwestorów zakładała, że będą obniżki stóp procentowych, jest przesadzone i że inflacja, którą poznamy w następnych miesiącach, ona jednak nas zaskoczy negatywnie. Stąd też bank wydał taki specjalny raport o tym, że spodziewa się wzrostu rynkowych stóp procentowych, no i że na to pod to zaczyna otwierać pozycje. No i oczywiście rynek swapów na to zareagował na to także wykres rentowności polskich obligacji, które wróciły nad poziom 6% i to widać już w wyraźny sposób. Osłabił się krajowy złoty, no i mamy tendencję ku temu, żeby obserwować pewnego rodzaju korektę na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. W tym wypadku moim zdaniem ta warszawska giełda jest teraz szczególnie ciekawa. Utrzymując się nad poziomem 1900 punktów, cały czas będą faworyzowane scenariusze prowzrostowe. Natomiast jestem ciekawy, jaki będzie faktyczny wpływ tej rekomendacji ING na zachowanie polskich aktywów i czy faktycznie ta rekomendacja jest przygotowaniem pod to, że dane o inflacji, które pojawią się za styczeń i za luty, które mają faktycznie podbić nam sztucznie inflację do być może nawet nowych ekstremów, czy ten raport nie jest przygotowaniem pod to, że będziemy świadkami jakiegoś odbicia zdechłego kota na rentowności polskich obligacji, no i czy faktycznie tak się stanie. Ja osobiście tak interpretuję to, co się dzisiaj pojawiło z ING i cały czas jednak w dalszej perspektywie, obserwując zachowanie węglowodorów, twierdzę, że kolejne miesiące przyniosą nam dynamiczne spadki inflacji, że dezinflacja w Polsce przyniesie nam ogromne zaskoczenia w kolejnych kwartałach, że jednocyfrowe poziomy inflacji w Polsce się pojawią szybciej niż zakładają optymistyczne scenariusze i że krach na gazie właśnie będzie jednym z tych głównych czynników, który sprowadzi polską inflację do tych poziomów jednocyfrowych, być może nawet już pod koniec pierwszego półrocza tego roku. Zapowiada się oczywiście bardzo ciekawa druga połowa stycznia na polskich aktywach. Zachęcam oczywiście do materiałów edukacyjnych. Tam na dole jest link w opisie i link w komentarzu. Pytanie jest oczywiście, czy giełdy, rynki finansowe dyskontują miękkie lądowanie gospodarki. Zachęcam do tego, żeby się zaznajamiać z tymi materiałami, zwłaszcza na początku tego roku, żeby wiedzieć, jak profesjonalni uczestnicy rynku widzą perspektywy gospodarcze na kolejne miesiące i kwartały oraz na cały 2023 rok. Przypominam, link w opisie i link w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i życzę dzisiaj oczywiście wielkiej stopy zwrotu oraz bądźmy bardzo ostrożni i bacznie obserwujmy nasze zlecenia obronne stop na parach związanych z jenem. Będzie bardzo, ale to bardzo bujało podczas dzisiejszej nocy. Wszystkiego dobrego i jeszcze raz pozdrawiam.